Шьыжьнаҵы Искандер имҩаду ахәҭак аӡы рацәаны ианын, уи зыхҟьаз араҟа иҵоу аӡымҩангага аиԥшьырҭаҿы иахьытҟәацыз ауп. Иазгәаҭатәуп убри аамҭазы ари аҭыԥ аҿы амашьына шгылаз, иара убас аӡы ааигәа-сигәа инхо ауаа рашҭақәа ирҭалеит, рыҩнқәа рыҵаларҭақәа рҟынӡа инеит. Ахәыҷы ара анахь дышьҭалоит. Днеит, мама, бымгылан, бымгылан, иҳәеит, избан, шьамхахьы аӡы ҩноуп, иҳәеит, иҟои сҳәан, атруба ԥжәеит, иҳәеит. Адәахьы атруба ԥжәан, аӡы аауеит, иҳәеит. Нас иаразнак ҳгылан, иаргьы наҟ дцеит, аус ахьыруаз. Аӡы даара ирацәаны иҳаҵалеит, ԥшьҩнык рҟынӡа ибзиан рашҭақәа, ҳашҭақәа ирҭалеит аӡы, ҳаподвалқәа ихәыҵалеит, иаҳԥырхагахеит, ажәакала. Километрк ҟанамҵеит, аха холодильник, агьик, акык-ҩбак. Агәам ҩнанагалеит, иҟауҵари? Ҳзықәшәаз ыҟоуп. Даара иџьоушьартә иҟоуп заҟа ирацәаны аӡы аауаз, аӡы шиасуаз. Иҟалаз ҳзеилымкааит азныказы. Аполиетилентә ӡымҩангага адиаметр 500 миллиметр иҟоуп. Уи аиԥшьырҭа аҟаҵаразы аӡы аҭгара иаҿын, аԥхасҭа змоу ахәҭа аус адуларазы. Ахҭыс шыҟалаз азы аӡыканал аусзуҩцәа адырра анроу араҟа аусурақәа ирылагеит. Иаразнакала анасосқәа аанаҳкылт, уа аварийный выпуск ҳауп, урҭ ааҳартит, нас абра аӡы ақалақь иаламларатәы. Аӡынтәа егьи абыржәы ҳахьааиз абра анасос апомпала аӡы аҭыгара ҳаҿуп, абна иажыз аиама аҟынтәи. Ари ишьҭарҭа-ишьҭи 4-ҟа шықәса ҵуазар ҟалап. Амаругақәа зегь ҳамоуп, абни електромуфта ҳазырҳәо ҳамоуп, аекскатехника ҳамоуп, излаҟаҳҵо зегь ҳамоуп, ауаа ҳамоуп, аха абри аӡы, абри аполиэтилен убас ҟазшьас иамоуп. Аӡы каплак аӡы аҟазаргьы, апластик иакӡом, абни апаика ҟанаҵаӡом. Убри азын абри аӡы зегь ҭкәкәаанӡа ҳтәаны абас ҳаԥшызароуп, абас апомпақәа рыла аҭыгара ҳаҿызароуп, ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Ари аҭыԥ аҿы аӡымҩангага аиԥшьырҭа ахьытҟәацыз иахҟьаны Аҟәа ақалақь ахәҭак ӡыда иаанхеит. Абри аӡымҩангага амна, Гәлиа академик Амар убра аподкачка ыҟоуп. Убра инеиуеит. Уаантә уа убри аподкачка Папаскир имҩаҟны уа арезервуар ҳамоуп, первый резервуар ҳашьҭоуп. Уаагьы анасосқәа ықәгылоуп, урҭгьы даҽаџьара перекачка ҟарҵоит. Убарҭ иахьаҟарҵо зегьы абни Папаскир, егьи абни телевидение ааигәара, егьи Ласуриа, Туннельная, убарҭ зегьы, нас абарҭ амҩадуқәа, Званба, Гәлиа, иара Амар ахаҭа, убарҭ ироуӡом. Нас абри арынок ааигәа-сигәа иҟоу амҩадуқәагьы. Иахьатәи амш иалагӡаны аӡымҩангага аҟаҵара алыршахар ауеит, иҟалоит уаҵәы ашьыжьынӡа иадхаларгьы ҳәа азгәеиҭеит Мираб Анқәаб. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.